Aqnymr khoertaf mirnae aryamq bifnaeq ma lawr. Yawqha nar-eu dawqtsuif puq ma-aer lawq, ngaq tsawrmyanr nar khoertaf lawr ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar nar, Miqyaer nae ngaq bae nae gaqdeuq laf garkawv nae kamq lar ma-awr. Ngar Miqyaer nae siqnya lar-eu nar, ngar aqyawf nae dawqpae jawr, ngar aqyawf nae nan-anr nae aqyawf nae cawqcawq taf ma. Ngar aqyawf ngaq bae nae yawqnan navluf gaq mya laer aer-eu lafkhoer ngaq bae nae lurkhof ni lar nya. Nar, khoernav maqtser ngaqma ngaqda ngaq cawq maqaer, ngaq aqyuif aqnyir maqaer, ngaq nar yaqdeuq maqaer, ngaq bae gaq yaeq laf ngae tiqjawr, ngaq bae nae-euq nuima lafkhoer bae laqkhaq yawduq ma caer nya. Aerkhawf, aryamq tiq yamq nar Miqyaer nae ghawq-ir-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer, ngaq nuima laer geuf nae, nar Miqyaer aerdawq khawf maqgaq ler ngae tiqjawr ngar laer noeq. Ngar tiqjeq maqloq nya, ngar tiqjeq Miqyaer gaq jeq maqloq nya beu laer noeq nya. Nar jawrnoeq noeq jawr ngae tiqjawr nar, ngar aqma nae sir ni ya jacawq le. Nar aqma nae sir ngaq bae nae tiqdawq narhaq nar, nawr hawq maeqmaeq luf ngae tiqjawr, nawr nawqma nae hawq ciq nae nawq bae bidzaq le laq? Maqngeur nar nawr le nae nawqma jawrgar hawq dzaq ler laf laer narhaq ngae tiqjawr, ngar yawqha yawqha bae narhaq khof nar, ngar nymq-mr heulof mirtsaq maqcawr ni ircuf maqdanq ni heulof jawrluf ngae tiqjawr, ngar heulof tae bijav laf ngeur nar, ngar Miqyaer jawrgar ghawqler nae, Miqyaer nae ngaq mirtsaq heu canr bi lavsav laf laer yawqha yawqha narhaq nya. Nar gawr nar, tiqhaeq jawr nar, Miqyaer ngaq bae nae aerkhof laf nar, nawr aerdawq maqgaq ler nae nuima arlavmanr lawkhawf nar, yawqha nuima taef-aer geuf lawkhawf, Miqyaer nawq bae nae hageuf luf ma laer aerlof mae-awr, nar teumirnae siqlar nya nar, Miqyaer ngaq bae nae arnavni gaq luf nya laer siqlar nya.